Haga pratarik unailar kaseng ki kenhon kinong rep khasi Jaintia Hills Farmers Association kalai kendo yu Chief Executive Member ke KHADC uba Shemborlang Renja bandawa ban pentre kam ye ki rule kat kum ki kendon ke KHADC Marketing Act ban sangye no ekjing ot kilo ye ki marep ki bakiu shikiyo ki hat. General Secretary kini ke kenhon uba ban skemlang kharmuti ulai thush kila pathai khubor. Naduk ke isi barim ke ladap ban pa syaulat ke jelai ye ketika an. Henry haduk minta ye kini ke an 4 lak ban pentrekam. Uba Kresen Lingdo Nongbri President uloong. Kajing tere shitom kinong rep bunsin ke sepe namar endalapoi hayau pan kisha nyon ben ha kinong kayi bat ki mahajan. Ula kentui kibor ke KHDC ban pentrekam no da kini ke an kenang banum do nong kinong rep ha kini ke jelai. Presiden juga konsistensi atau sus. Dalam itu itu dilawan agar isi barang menjadi konsistensi yang nak betul dengan 0 kilo. Point penyiaran ikwa air itu ka dor jong sarkar keban kontrol dor kimur malakataru kebomla ya kedor banbat ini kena disebut dulu ni bagi buat pressure magino bagi la suot mon krim kecing sungsu alordon kimar di buat se unsur ikubi kipan berdiwei per kimarep cungi lata ki ong ba don bosniu don bopot don bumnimtai hoi inchiet kita kentai di bopot ban la de suot ot klem de stu jumot kene gelong simong crowd di nora bakalong ki duno la de ot si kilo na si kilo na si spa kilo te kinore ki belaya pulpa agar nama la ong kinore gidi bulum chong kete bangre penban ko mapet agi di por kinore ilong ta nama kata la long kum syukri chong kete bangre hoi syukri baba tambudi bangre yo nong syukri de mapet hakna por long syukri duno masih ot laki-laka trisito malangka dapoi hiu pat senyon ai ginu hayi senyon melori senyon ginu thiet kan kata la daya de jang tulang ada ong ni ubas niu gumni nginle gumnu kata mo ni mencur de jing mencur lang lapan ot ya kabangila ya susu la de lagi ni por ki sing apek daya hayo hat omdan ki jingli la dei bergerul bejo yo pon ot kan kata apa pe kimar buan pan lebar kimar buan lebar pa mujudon ki bisa ot ni apa ni dia la dalam bo podu ni la podi dalam bo bah bhai rei muju so jungi pan tong se ot tasu pai kan kata daun ni semua ba ki jerpa ni ke respon so bapak lem ni hat ban petu iginu bayi ban petu iginu bayi ban petu iginu no dia kalau no lembagi rules ban pentrikam no bagi rules dan kam ban telekam bagi no dia ini baju on kat bamon lem don no jimen curlang bad inorep badi gimar na jimi kemudian CM kejinguan jini nagal yang jangka kasih Jaintia Farmers Association hukum sekretari melayak penyekran hati hagabidai berkah rules jangka ni kah marketing act habis bukan ni akan iksinam beladak ajar saung lawan dulu ya CM berim jangka ni kah concern dekat penyelesaian kini resmi diong bang lokal diong ada hak sah gubernur untuk mentaruh kini rules jangka kini marketing act berlaku penting Komiti nomor ini lengkap ya kini nang bagi cenderung tetap cumi cuma bami na kiing sebenarnya na kita haji bah tinlaban punya jauh longkan ayo kalau mai nanti ke kom macam long tu kamar ini depan kan kedor ini depan
dan nambah cumi ni rules long lah di bercak lakam dia kan sejak jengkot cumi kita nggak nambah kemarin. Tersak kau pada kelong bang ni dang yang keren di berkah MSP minimum super price bat kecil 4 kilo. Dah aku boleh berkecil 4 kilo long nak kalian cuma kilo ni do nong habai yang keren berkecil 4 kilo. Amar ba nak kau kilo ki 8 kilo. Dan nak kalian cuma kilo ni kuah abah kini kecil kilo kan penduk nong. Kano kecing terekam, kano kecing la cuma ni ka HDC ban penduk naik kini ke song sa coki dan kum kilogram ni rangkam ban dia keren dia kata. Dan ke MSP ke bagi keren ni kalau bahapor bayar dolar asli kamde ke kam song ka HDC ban keren dan ini pressure dia ke HDC ro bahkan pressure lemik sarkar ba kandan no ka MSP nang ta cumi kilogram nang ba mi kilogram min iem lam kan. Dia kata dan nak kalian cuma kilogram habadan kum kini long kum kalah cing ada nam tak kilogram mu habadan ke aklan ni kita ke an banyadai kilogram long kilogram di sungim kan dan mentah kemudian kita aklan dan di papan Kenya ka no kano habade ka kamram bati maram mutba gigi long kitu ro kisah haka penalti kan mutba kisah final ni kisah ki hapan sya pensitam berkum ka an kan dengan marketing ak long kum kata kasdi ke bayadaya kilogram kebukan ni gak ada lupa kaan deh. Ada pakaan. Bersatu kira kam sekini terus, kini terus pada kita ni kan. Kibun kini terus ini. Kita di terus kita di terus baik kita nak pakat ini. Kita seluruh ni kibun lama. Mentah kan lupa kan pentri kam nak ikini. Kemudian palada lamba kilo kila persyak pun kena terus kemudian. Lamba cuma marketing aku kemudian pihak benda yang kebenar. Tikai ke apa tak assurance ke apa dia boleh usia. Karena kalian macam usia mentangin lah ikan dan insurans ke orang nak kalian tu orang bah nomor berkali memperlak berpas kadang sak ni kebil dari orang balap pun laman dia untuk kini saya benwan bisa pasang benda ke perangkap. Dan saya up kubur lah dapat kecing baklai dan pasti kebetulan untuk mardor kita berpintai no nama dia cing pentek kan. Dan cing baklah dia begini terus. Ada kayak bet tu kemet baklah deh kan pas nak ini kan.